August 5, 2025. Ang malakas na kulay. Una, pulang sunog na mga dark legs. Pangalawa, pulang basag na walang bandila. Pangatlo, lambuhon or dark gray. Pang-apat, pumpkin. Pang-lima, puti. Pang-anim, bangkas or sinibalang. Pang-pito, kanawayon. Pang-walo, ispanggol. Pang-siyam, binabai. Pang-sampo, kabilyada or gold. At ang pang-labing-isa ay malatuba. Ang mahinang kulay. Una, alimbuyugin. Pangalawa, abuhin. Pangatlo, brassback. Pang-apat, white gold. Pang-lima, bakiki. Pang-anim, chocolate. Pang-pito, talisayin. Pang-walo, balaw or dome. Pang-siyam, pulang natural. Ang pang-sampu, pulang basag na may bandila or dalasupi. Feather top scorer. Una, pulang sunog ng mga dark legs 20. Pulang basag na walang bandila 20. Lambuhon or dark gray 18. Pumpkin 18. Puti 16. Bangkas or sinibalang 16. Kanawayon 15. Spangle 15. Binabai 12. Kabilyada or gold 10. Malatuba 10. Alimbuyugin 0. Abuhin 2. Brassback 2. White gold 3. Bakiki 4. Chocolate 4. Talisayin 6. Balaw or dome 6. Pula natural 8. Pulang basag na may bandila or dalasupi 8. Legs top scorer. Yellow legs 12. White legs 10. Blue legs 14. Green legs 10. Black legs 14. At maraming salamat po.